Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 12 tarík Epril 2017, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Arkanot nosol hótom karwai nái buli hoiyé Arumotta. Malaysiar mazé Rohingya begór ókkolore sehétor hédmot. Hindustanot asé dé Rohingyar halot, Janab Ali Joharor muzubani. Hóboror tofsil. Arkanot homabadi musolman ókkolore nosol hótom karwai goródde nái hoi decór hifazoti mocuwara doiya U Thong Thun ye Rengunot asé dé UN or nomainda, dec bidecor tonzim ókkol edde bidecor embasadoror nomainda ókkol 50 zon lóti házir óiye dé boirókot hoi Arumotta inkar goijjé. Yar age Daw Aung San Suu Kyi ye BBC r intarviur mazé ekbar inkar gorí U Thong Thun ye dusra bar inkar goijjé dé. Ar ziín óiye iín forók forók maincór bútore óiye dé mamela, e halotottí farai forók óiye dé iín bon gorí felaibálla hókumote kucíc gorér buli yó hoiyé. Begór kemp tinnán bon gorér hoódde iín ó, zere ekkán ziyán Cókcur mazé asé yían Mogor, Remrit asé dé yían kemme musolmanor, Ekkewat asé dé yían Rohingya ókkolor dé yían sabit óiye. Malaysiar mazé Malaysiar dhaktoror dai uggwá edde Rohingya tonzim ar Malaysiar tonzim ókkole mili Rohingya begór ókkolor sehétor hédmotor intezam cúru gorí diyé. Malaysiar rajdán Kuala Lumpuror tonzim Mapin edde Selima ar GRC Malaysiar morkazot Rohingya ókkolore dhaktoror daiyor himayot loi sehétor hédmot gorá zadde yían GRC Malaysiar rehbar janab Farid Abdul Jabbare hoiyé. Aijja homos kom 300 lóti rukire elac gorá giyé, zere yetim fuain ókkol, hamilwala ókkol edde buzurg ókkolor kisim kisim biyaramor elac goijjé. Hédmot ibá 3 háfta fán solibó buli yó hoiyé. Hindustanot sahara loi goi dé Rohingya begór ókkolor asól hakikotore janab Ali Johare zahér goijjé. Ibár muzubani óiye dé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to hoddinot de, añárar Indiattú de asé ekkán hóbor beci duraduri gorér. To yiánor babote kessú brief gorí buzái di félla buli añáre dawat diyé de yiánor mazé añí einore cúkuriya gorír. To ei hóbor gán de asé Indiar ekkán state Jammu and Kashmir hoiyóre ziyán asé, yiánottú cúru óiye, zeçé niki añárar 6500 lóti 7000 manúic táke, zeçé niki approx añárar 2000 lóti Rohingya family táke. Niki India ekkán beci dhoóñr dec, dec yiánor mazé de asé dhoilla bodhoilla dórmo ola manúic táke. Toi e dec yiánor mazé de asé Hindu óiye de majority. Te éçe bútottu de asé kessú Hindu ókkole de asé Rohingya ókkolore Indiar mazé refugee status diya giyé de ar shelter diya giyé de yiánore oppose goré. Rohingya issue yián de asé Indiar mazé age lóti controversial táile yó soledde bosór ibár cúruttu de asé Jammu and Kashmirottú uggwá de asé guramikká political partyr torfóttu de asé, añárar Rohingya ókkol Jammu and Kashmir mazé asé de íinore de asé baáre neela di félla buli Jammu and Kashmirottú political party be de asé demand goríyore protest goijjé. Toi mamala yiánore de asé clear gorí buzíto sailé de asé añárattú Indiar mazé age age soli aiccé de éilla de asé history ókkolore de asé añárattú de asé buzí fara foribó. Zeilla niki example dito sailé Babri Masjid, ziyánore de asé study goillé buzá za de ki, yián de asé fully intention loiyóre vote bank olla buli, vote faibálla buli, vote or mazé ziti fálla buli kessú de asé political party r torfóttu de asé extremely de asé, yiánore plan goríyore de asé gorá gil, ziyánor mazé de asé Babri Masjid ore cóhid gorí baade ítara de asé vote faiyóre de asé, yar for term or mazé zitte. Te yián baade aró dhoilla bodhoilla de asé story ókkol asé, ziínore niki study goille de asé buzá za de India ekkán de asé éilla dec, ziyánor mazé de asé communal issue re de asé hátiyar banaiyóre de asé politics kélaiye buli hoilé politics or mazé de asé vote bank toiyar gorí fare. Te the same intention loiyóre ei Rohingya issue yiánore de asé hátiyar banaiyóre de asé uggwá guramikká party, zibáre niki honikká no siné, héilla uggwá party de asé, ehón de asé image or mazé, front page or mazé de asé aibálla kucíc gorér. Bolke ítara aái giyói. Kiyólla buli hoilé, media hoó de íba de asé politics or uggwá dhoóñr hissá, media ye zaríkka de, te de asé politics or mazé zite. Toi ehón Indiyat de asé hodún extreme media ye de asé mamala yíanoré bicí footage der. Yíanolla bóli de asé Indiyar sorkarottú, centralor torfóttu de asé honó ekkán decision loi félla de asé, meeting gora, gorí félla bóli de asé force gora giyé. Kiyólla bóli hoilé ziíne niki demand gorér íin óilde Indian citizen, ar ziínoré de asé nelai di félla demand gorér íin óilde hodún refugee, mani bidecitta gorba. Toi mamala yíanor mazé aró zur di félla de asé BJPr, mani ruling partyr legal cellor uggúa member, zibá niki uggúa advocate, híba de asé public litigation uggúa file goijjé High Courtor mazé. Toi yían loi gelde 4 tarikor mazé yó court date accíl, tar baade yar baade aiyédde 24 tarik, e macor 24 tarikor mazé abar court date asé. Yíanor mazé de asé ekkán decision loi félla bóli de asé courtor torfóttu kucíc goríbou. Óito fare ar uggúa date dit fare. Toi mamala yían de asé aró dhoóñr ói giyói, honnántu bóli hoilé hodún hodún media ye de asé hoilla leikké bóli hoilé Jammu and Kashmiror issue ekkánor de asé fura Indiyat asé de manúic íinoré beraiyóre leikké hoilla gorí bóli hoilé Indiyar mazé 40,000 Rohingya asé, beggúnor de asé deport gorí félla de asé, centralor torfóttu meeting goijjé, éilla hoiyóre de asé hodún media ye de asé banai banai leikké de asé. Lekin mamala yían hákikotor mazé de asé Jammu and Kashmiror mazé asé de Rohingya íinoré de asé Jammu and Kashmirottú bair gorí félla bóli de asé ADR mani gura party íbaye, political party íbaye demand goijjé de. Toi yar baade centralor mazé meeting boiccé de. Centralor torfóttu meeting goríyoré honó ekkán de asé announcement aijjó no nela. Toi media ye zetto bicí dhoóñr gorí félaiyé, Indiyar mazé manúic 40,000 manúic asé de beggúnoré push back goríbou, Bormar mazé di feçai dibou, éilla hoiyóre leikké, yíanor mazé dhoóñr dhoóñr organization ókkol, zeilla niki Amnesty International asé, tar baade Human Rights Watch asé, hítara de asé mamala yíanoré condemn gorí aiccé, añára Rohingyar torfóttu yó de asé, Indiyar mazé de iíne condemn gorí aiccé, mamala yíanoré Rohingyaré zodi Bormar mazé éilla hálotor mazé zodi Indiyaye zodi deport gorí félla saádde bóli, ór bóli hoilé, yían ekkán de asé bicí dhoóñr insáni hókkor mari goijjé fán óibo Indiyaye. Yíanolla bóli dhoóñr dhoóñr buddí doiya ókkole de asé hoilla criticize gorér bóli hoilé, Indiyaye zodi ossé endilla ekkán goijjé bóli hoilé, duniyar muúntu de asé Indiyar ekkán bicí ijjot háni roibó. Kiyólla bóli hoilé, Indiyaye global leading or mazé part loito saádde yíanolla bóli. Te étolla bóli bicí bák maincé de asé ehón tháredde hoilla bóli hoilé, éilla ekkán de asé Indiyaye hodom loite bicí báfibo. Kiyólla bóli hoilé, Indiyar mazé de asé insáni hókkoré respect goré de endilla manúic de asé bicí asé. Te endilla ekkán zodi Indiyaye hodom uthár bóli hoilé, hoilla óibo bóli hoilé, Indiyattu de asé bicí dhoóñr dhoóñr criticism ókkol de asé mukabela gorá foribó. Kiyólla bóli hoilé, already Rohingya ókkol de asé 500or uore West Bengalor mazé de asé, ziyólor mazé asé, ziíne naki border cross goríbar cómot mazé dóra háiye, ar de asé ítarare de asé Bormar mazé deport gorí félla sár Indiyar judiciary system e. India judiciary system e de asé Burmese embassy